Bienvenue au Festival d'Arry. Et le Festival d'Arry est déjà à sa quatrième édition. Aujourd'hui, nous nous retrouvons dans la province de l'Enedi-Est. Et comme vous le savez, l'Enedi-Est a comme province, au chef-lieu de province, à Amdiaras, n'est-ce pas, Aïcha? أكيد ماجي المشاهدون الأفاضل لقاؤنا يتجدد معكم في قصر الثقافة حيث مناسبة داري واليوم وصلنا المشاهدون الأفاضل إلى ولاية إنيدي الشرق وعاصمتها مدينة أم جرس لنتعرف عن هذه الولاية وسكانها وكيف المرأة في ولاية إنيدي الشرق كيف تطبخ وشنو اللي قاعد تزرعه والأنشطة اللي قاعد تقوم بها هناك. Et nous sommes précisément dans l'Enedi Est où nous allons partir à la rencontre d'une femme qui va prendre du temps à nous amener, nous promener dans cette belle province. Voilà. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. جزاكم الله الخير والحمد لله للذي أها هسه نتكلم مرمس حقنا كمان كثير عرضتوا تقدر توصفينا شنو نوصف هاي صح انا هنا الناس انا رجوع انا مجرس نعم لكن اساسا دبرتما حقنا مردي انا اسمي فاطمه وري حاجات ده قاعدين قدامنا ده هذا قاعدين قدامنا ده يعني زمان الحاجات دي عادي بنجت طبيعي يعني نعم بنجت هو طبيعي وكله دواء الحجليد ده زخمة بزخمة دواء بتاع زخمة ودواء بتاع ورمة ده كله الحجريت ده هو بنجت عادي وده شنو؟ عندنا ده زمان يعني قهوة ما في زمان قهوة ما في ده يعني ده قهوة بتاع زمان واسمه كوالكولة كوالكولة ما دي ده كافيه عن الزمان؟ ده كافيه عن الزمان نقلو نسوي كافيه نشربو كنجريبا اها نسوي كافيه نشربو اها اها ده اسمه سمخ ده اسمه سمخ اي سمخ ده نستعمله حتى ده دواء ناجاستريك دواء انا كيلو دواء انا كيلو دواء ناجاستريك اي حاجه دواء حقه دواء انا اي حاجه ده يال اللي بياكلوا هذا برضه بينجت عادي يعني اها ايوه ده اسمه جبسنده ده بيرفع هناك ولا دخان جبسنده بس بكلام عرب جبسنده ده بالعربي زمان دخان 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 انا زمان امين انا زمان قاعد ادخنه بده بس هسه قاعد تستخدموه ولا خليته هسه برضه نستعمله يعني صغير كان مريض وندخنه به نخونه حساس حاليا دواء بعالج حس حاليا كان سخير مرض قاعدين يعالجوا به اها ده اسمه مرحبيب اسمه مرحبيب مرحبيب يا ابنه فوق القش حق الطويل ده يا ابنه فوق بيوت وهو حس كده ده يسفوه يشربوا دواء انا كده يخلطوا يشربوا زي الشاي يخلطوا يشربوا زي الشاي اي ان ميم تان اي اون في alors ساسون également le rein يخلطوا يشربوا زي الشاي زي الشاي دواء انا كيلو لكن يا تو حق اوت حق الطويل ده غيب من فوق بيوت اسمه مرحبا ليش انا كان شيفنا اها ده يعني حاجه غريب جدا جدا ده مو ده حاجه غريب يعني سمخ بتاع حجر زمان ما في دايما رجوع من الحجر حجر سمخ زي السمخ اللي هسه بقوم من الشدر ده لكن هو ده من الحجر وما اي زول بلقى زول يكون سخير وما بالغ سخير بس روح الخنب ده ما بلغ ده يلقى لكن كمان هو حكمه قويه ما نقول لك كده كده شاف هذا ما يقدر يشوفه ينجح الا سخيره صغيره وبنجت في حجر بنجت في حجر فوق اها ده اسمه جزجي جزجي ده لا معلش باردون ده باكي باكي اي ده باكي يشربوا شاي ده يسوي شاي يشربوا باكي ده باكي يسوي شاي يشربوا اها دونك ده ايوه زمان المد بتاع زمان ده بيولع نار اي خدت القش حته هنا هسه كان بالليل ده يسهر نار حاجه يسهر لكن عشان الشمس ما بخلي يسهر الشمس ما بخلي يسهر المد ده قال المد انا زمان المد ده المد
هاي أيوة خلتي شفنا أخوان كثير هنا في الولاية ممكن تعرفينا بيت سمح قاعدين نشوفه ورانا هذا بيت أنا شنو بيت ده بيت أنا عروس أنا عروس أيوة. زمان يعني عن إحنا زمان يعني عن إحنا زمان ده دبس الشنطة علقوا جوا البيت زي الأرمار أرمار زي الأرمار علقوا جوا البيت بيت بتاع عروس والطاسات دي مرصو زينة للبيت هسه مثلا زمان طبعا أرمار ما في وأرمار ما في هاي بدل الأرمار يعني نحط زينة للبيت هسه العادة السمحة دي قاعدة في أمجرس ولا في قاعد في أمجرس قاعد هسه حاليا قاعد هسه حاليا برضو بيت العروس ده يعني ما نسوي دعاية ولا أوضة لا نسوي بيت أنا برشدة وزينة دي نخطوه تمشي جوا برضه تشوفوا الأعداد والتخاليد تشوفوا السرير برضه ما جي ممكن نمشي داخل ونشوفوا شنو قاعد داخل اللمبة ما سألتونا لمبة حقا كله دخلوا لمبة جيب العلمات جيب العلمات اي زمان ده كهرباء ماش كورا ما في ده بس نصبوه في ترول ونوجدوه نخطوه بيتنا برضه ده برضه اي À présent, nous allons nous rendre dans la case de la jeune mariée pour voir exactement ce qui s'y trouve. Donc voilà. نحن الآن داخل بيت العروس كما يسمونه مادي بيت العروس في نادي شرق ندور نعرفه كيف العروس يجهز لها بيتها بالزخرفة وبالعادات هنا زمان خالتي ممكن توصفينا هسه بيت العروس يتكون من شنو؟ ما شاء سلام زمان طبعا الخشب والحاجات الهسه الناعمة دي ما فيش نعم أنا هنا أشياء الحديثة دي هسه ما فيش أنا هنا زمان ده نقطع مهاتنا يقطعوا الحطب من الشجرة يجيبوه يسووا السرير ده بتاع عروس السرير يسووه للعروس يسووه للعروس الولاد ده وقت العروس ده أولادنا بيشيلوا ده بتشكتوا بيشيلوا الصوت يبشروا للعروس أها البنات بيشيلوا ده بتشكتوا للبيت مثلا انا اليوم كان بيت مشيت لك انك عروس ده تشيل ده تتاكد لنا بده ما انت شفتيكي كيف اها تبشري فوقها اكزاكتمون اها ده كباسه هكا ده كباسه هكا كويس اسوي لا بيان فيني دان لا كاس دي لينيدي است لينيدي است ici il y a des cultures dans لينيدي است Il y a le culture Bilia et Mourdia. Et ici, vous êtes bien précisément dans la case de Mourdi. Mourdi, c'est un département aussi de l'Énédé Est. Et voici, voilà, cette case, c'est pour la nouvelle mariée. Bon, entre-temps, les gens utilisaient seulement le bois pour la fabrication de ces lits, avant le modernisme. Et une fois que le lit est fini, bon, ça c'est le lit de la mariée. Et en même temps, ça c'est ce qu'on appelle ça. Vous voyez, c'est ça là, c'est ce code là. C'est pour les jeunes garçons. Donc ils tiennent comme ça pour les féliciter avec. Et ça c'est pour les jeunes dames également. Il y a des couteaux dedans, mais malheureusement le couteau est parti. Et également ils font la même chose. Oui, c'est ça. Comment vous voyez la case est vraiment tricolée et puis vous voyez l'ornement, hein, tous ces ornements là. دونك فوالا سي سا هذا عندنا نصب فوق اللبن حق الجمال ندقوا نمرقوا فوق الدهن ده زمان مكانات ما في ها تدقوا ده بس ندقوا ناكلوا منا ندوا الناس برضو زواده منا ونمسح راسنا برضو منا سكريكي يا دكتور بكر سا سي بور لي ليك اون مي لو لي ديدان اي بي اون سيكو كان سا ديفين كاي سا سور دو لويل اي سي تويل لا Oui. Ça soigne également beaucoup de choses. Et on met également dans la sauce pour manger et ça donne vraiment un bon goût. Da indana zay chanta yani. Sandouk sakhayar. Sandouk sakhayar. Zaman taba'an ya tu mafi. Chanta dol. Ismu shinu juzuran dol. Mafi. Da hu min za'af. Nashofo be yedinna. Tasna'a min za'af. Bin za'af. والزعف ده نحن سيادة نشفه ده نحط فيها المشرفضة عندنا الفضة الكجيل تو نحط فيها
نحط فيه حاجات ده مجوهرات انا جوهرات الرز احط لها في ده احط لها في بون سا انتر تان يافيت با انكور لي ساك اي سا سي لير ساك كيل يوتيزي بور لي بيس بريسيوز. Ah, d'accord. Oh, et pour les bijoux. Oui, les bijoux et puis tout ce qui est précieux, oui. On le met ici et puis on ferme comme ça. On le garde. Merci beaucoup. Aïcha, j'espère que tu as passé un bon séjour. Non, mais Rufta d'accord. On est dit Est. Akida, m'a dit Rufta Beta la Arous fi Nedi Est. Une très belle carte. وشنو المعدات اللي يسحبوها فوقها خاصة أما يقدموها فوقها عشان تمشي بيتها كله قدرنا نعرفه وإن شاء الله أنتم المشاهدون الأفاضل كذلك اتعرفتوا معنا على بيت العروس هذا مردي فوالا maintenant on va quitter on va aller maintenant de l'autre côté parce que la province elle est très grande عائشة نعم هناك في خمامة التيروبو ده لسه ما شفنا فوالا Merci beaucoup. Merci. المشاهدون الأفاضل نتعرف معاكم سريعا على المكونات الزراعية وكذلك المحصول الزراعي. خاطر ممكن توصفينا شنو هسه قاعدين نشوفوا قدامنا؟ ايوان وصفنا ده بوغر اس بوغر ده 3 يوم 4 يوم ده اللي 40 يوم كل ما يتلف. ها ده جوجل اسمه ده كنا هلا وبطن نادله بعلمي وبطن نصب برمر يفور كده سنه كل ما يتلف ده اسمه جوجل جوجل ده ناكل باللبن وده بطن ده سامان تليفون ما في ده بس سي كون ابل جوجل ان فرانسي سي لا بول وي اون فابريك سا ا باس دي ميل بنيسيلر وي اي سي بول لا اون مانج افيك دو لي دو لي كايي Et ça peut même rester pendant 40 jours. Pendant 40 jours, exactement, ça prend assez de temps. Da usma mori mori da sama nana safara ma fi telephone ma fi da da bas telephone nana onar bet kulu ni naru be no subu be gas mana nana dugu safara misin safara ke nar bet kulu ga ya sama yi Ah, d'être là de fois, jerribi, qu'est-ce que je fais, gars, ils sont qui qu'est. Jerribi, à bagarre, allez, jerribi. Bon, ça c'est le sifflet. Ça c'est le sifflet. Entre temps, comme il y avait pas de sifflet là, c'est comme ça. C'est ces choses là qu'on utilisait pour siffler quand quelqu'un qui est loin, on siffle aussi. Quand on souffle là, il peut même nous attendre depuis très loin. Ouais, c'est ça. C'est un sifflet traditionnel. Ouais, c'est ça. Ah, on n'entend pas Abakar. Eh bien, de coulou sik, de coulou narak. De coulou tahar la bas narak mar, on essaye na jino veil, me gourma de nuhu da nar. Bata nogor ke, yehuru min fojur ma asire na murda. De sena coulou ma itel. Ah, yutawil, ishir patra tawil. De tuguri, usma tuguri nado. Tuguri ya. Bela ja, namen. Tuguri da. Bon, ça, on appelle tuguri. C'est-à-dire, ce boule là, Ça met longtemps, on met longtemps au fait et ça peut mettre assez de temps, même voire une année, sans toutefois être dégradé. Sans que ça soit décomposé. Exactement, sans que ça soit décomposé. Ça met très longtemps. Bon, ça ne peut pas se décomposer et ça peut rester tel qu'on a fait. Alors, on est en face de nous ici aussi. Ah, de coulou nereko, ça, ben, nadina, hajar, wa, nufu, danar. و باتان ایراس هاجر دن آجینا نصب که باتان ده هراس کام ده تگو تازوری اسما تگو آتواری یعنی اسیرین سه نگا ایله بگی سه نورا بعدن کام آجینا نصب ولی بند دکو تو دیو فو فقط دیف ولا تاکلو که بس بلا بند بلا بند ناصرو بلا بند نب یمبله یا که کلو ناکولا بون exactement ça aussi c'est à peu près comme la boule mais c'est comme c'est le kisar On fabrique ça et puis ça met très longtemps, voire même des années. Quand un étranger se présente à tout moment, on peut l'accueillir avec. هجلت يالا ندوغو يالا ندوغو نكاسلو بعلمي مور هناك مرق دا أصل هنا بس نصوبة دا ناس مردان كلو ناس آت كلو غا ياكولا دا دوا كبير Bon, ça c'est les grains des savonniers. On casse, on enlève, on met dans l'eau
pendant un temps. Et puis après, quand ça sèche, on met un peu du miel et on mange. Et ça soigne beaucoup de maladies. Ça, c'est très bien. Ouais. Très efficace. Awa da kirab kirab da min wadi da nemsi misen eriske naadluke kirab ala zeta bakta naadluke batan kam adelna da yarna ebiet ne kaslu beenme erisana da rana na anaga ina kutoga de yom al arus ça c'est les mille sauvages qu'on trouve en brousse. On prend après on enlève les sons et on prépare comme la boule, on peut même faire la buie avec et c'est très succulent. Aya saba usna ni nadu saba saba den nadu saba alda bidar hana na gai o usma karfu meri da kuluti se o saye kuluti se o bata sag kuluta kul o de ba sala usma karfu karfu da dar hana na karfu ite uti tu karfu ke bon là ça s'appelle karfu en patois et on prépare de la bouillie avec du thé tout et c'est vraiment très bon. Là c'est uniquement dans le nord-est. Ailleurs, là, on peut pas trouver ça. Ah bon? Oui, ouais, c'est très rare. Très rare. Ailleurs, dans le dom, quand on s'accroche, on a des bâtons, quand on arrive dans le dom, on a des martins qui sont là. Bon, c'est demi-miel là. Ça soigne également plusieurs maladies, y compris la tension également. Bon, Bon, tout ça là, c'est pour la décoration de la danse, pour les jeunes. Et ici, ça c'est la couverture, ce qui est derrière vous, c'est la couverture. Entre temps, comme il n'y avait pas de couverture, maintenant on a des couvertures modernes. Mais avant, c'est avec ça qu'on court. Ces sacs là, quand on voyage avec les chameaux, on met tous nos matériaux dedans. De les safari. Oui, pour le voyage. Et vous voyez, voilà. Tout ça là, on prend de la farine de mil. Oui. Ça c'est les chameaux qu'on a fait à base textuellement comme nos chameaux qui se trouvent à l'Indie Est. Mais vous voyez, la culture d'ici de Bilia est presque la même que celle de Mourdia. Tout ça, c'est l'Indie Est en miniature. Ah, no, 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 no.
I'm gonna